Биһи бэтэрээн сэбиэтэ бу сахабыт тылын сайдар саҕахтара диэн олус үчүгэй ис хоһоонноох, кэскиллээх тэрээһиҥҥэ кыттарга холоннубут. Билэргит курдук, биһи сахабыт тыла олус баай, олус уустук остуоруйалаах. Биһиги сахабыт тылын үөрэтэргэ кэнчээри ыччаттарга маннык этиэтибит: Бу бүгүн мин олорор балаҕаным иһиттэн үөскээн-төрөөн, оонньоон-көрүлээн, аһаан-сиэн, үөрэнэн-ситиһиилэнэн, олорон үлэлээн ааспыттара биһиги киэн туттар ытык дьоннорбут Лука Никифорович Харитонов, кини саха тылын чинчийээччитэ, үөрэтээччитэ уонна учууталларбыт Гавриил Егорович Афанасьев, Ыстапаан Хименович Никифоров саха тылын учууталлара. Ону ааһан бу балаҕантан сэриигэ аттаммыттара, биһиги Ийэ дойдубутун көмүскүү, олохторун толук биэрбит буойуттарбыт, тыылга кыайыыны уһансыбыт эбээлэрбит, эһээлэрбит олорон ааспыттара. Биһиги аҕа көлүөнэ санаабытыгар бу балаҕантан саха тыла сайдан, үүнэн тахсыбыта диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу көрөргүт курдук бу туттар мал, таҥас-сап, иһит-хомуос барыта сахалыы тыыннаах, барыта сахалыы ааттаах маллар мантан бу манна үөскээбиттэрэ уонна биһигитини онно угуйбуттара. Оҕолоор, бу саха балаҕаныгар эһиги сылдьыҥ. Бу балаҕантан эһиги элбэҕи билиэххит. Сахалыы тыыннаах маллартан сахалыы саҥарарга баайы, баай билиини сомсоргутугар ыҥырабыт. Саха ыала барахсан былыр-былыргыттан алаас-алаас аайы балаҕан туттан, бур-бур буруо таһааран, төһөлөөх сахалыы кэпсэтэн-ипсэтэн, сахалыы сиэри-туому тутуһан олорбуттара. Билиҥҥи кэмҥэ дьон тэлгэһэлэригэр сахалыы балаҕаны хото туттар буоллулар. Сайын тахсан балаҕаннарыгар сайылыыллар. Ити курдук түмүктээн эттэххэ, былыргы өбүгэлэрбит үгэстэрин саха балаҕанын сүтэрбэккэ, умнубакка, сиэри-туому тутуһан, туһанан олоруохтаахпыт. Саха оонньуулара уонна остуоруйалара Былыыр-былыр бу балаҕантан араас сахалыы тылга дьоҕурдаах дьоннор остуоруйа диэн олоҥхонон кинилэр дьүһүйэннэр кэпсииллэрэ оҕолорго. Онтон оонньууларга киирдэххэ, биһи оҕолорбут бу маннык ынах муоһунан Ынаҕы уонна оҕуһу оҥорон харсыһыннара оонньууллара кыралар, онтон улаатан истэхтэрин аайы кинилэргэ тырыыҥка диэн оонньуу баар буолбута. Тырыыҥканнан кинилэр илиилэрин имигэс буоларыгар уонна сымса иин буоларга оонньууллара. Ону таһынан өссө улаатан истэхтэринэ хабылык диэн баара. Биһиги сахаларга сахалыы оонньуулар, остуол оонньуулара олус элбэхтэр. Ол курдук өссө биир саамай үчүгэй оонньуу хаамыска баар уонна күөрчэх диэн оонньуу баар. Дьэ бу күөрчэҕи эргитэргин төһө өр күүстээх илиилээххин билэҕин. Биһи сахалар сахалыы оонньууларбыт билигин хайданнар, биһиги оҕолорбут оонньууларыттан биһи наһаа үөрэбит уонна сахалыы оонньуулар куруук сайда турдуннар. Саха киһитэ айылҕалыын алтыһан, сиэри-туому тутуһан, арчыланан сылдьар. Сахалар бултаан-алтаан, араас эмтээх отунан эмтэнэн баччаҕа дылы кэллибит. Чөл туруктаах, төрөөбүт дойдутун айылҕатын аһынан аһыыр киһи араас эмтээх отторунан эмтэнэн, чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах буолар. Саха балаҕана саха ыалын дууһатын сылаанньытар, нус-хас олох эргийэр киинэ, кэскили түстүүр сиэр-туом уйата, эр киһи, ыал аҕата баһылыга, дьиэни-уоту, малы-салы туттар сэби, дьахтар киэргэлин уустаан-ураннаан, мындырдаан-мандардаан оҥорор. Дьахталлар таҥаһы-сабы тигэллэригэр ойуулаан-бичиктээн айылҕа кэрэ көстүүтүттэн ылан сиэдэрэй таҥастары айаллара. Саха ойуулара арчылыыр, араҥаччылыыр күүстээхтэр. Билиҥҥи кэмҥэ чочуйан, тупсаран, аныгы кэм сиэригэр сөп түбэһиннэрэн тутталлар. Саха балаҕана Арктики диэтэ. Саха тылын сайдар саҕахтара саха балаҕаныгар диэн дириҥ ис хоһоонноох үтүө өйдөбүлү сахалыы сайаҕас санаанан эһиэхэ тиэртилэр Одуну нэһилиэгин элэккэй эйэҕэс эбээлэрэ, Арчы бэтэрээн сэбиэтин сүрүннээччилэрэ. Билиҥҥи сайдыылаах үйэбитигэр сахалыы тыыннаах, тупсаҕай оҥоһуулаах саха балаҕана баара эбитэ буоллар, биһиги саха тылбыт сарсыҥҥыта өссө сайдыа, тупсуо, үйэлэргэ салханыа этэ диэн сайаҕас санаанан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт.